Praise the Lord, hallelujah. Aji bi sob ke Jisu Krista nam te salam janai ase de. Praise the Lord. Aji bi moi puribo thaka tu Matthew chapter 10 verse 1 to 42. Matthew chapter 10 verse 1 to 42 puri dibo de. Matthew chapter 10. 12ta chela khan. Jisu tai laga 12ta chela khan ke eki logote mati kina tai khan ke sob bia atma khan hatai dibole aro jinika bimar hoile bi sob bhal kuri dibole laga takot dise. Utu 12ta apostle chela khan laga nam khan inika ase. Poila Simon, jun ke Peter koi kena mate, aro tai laga bhai Andrew, Zebedee laga duita chokra James aro tai laga bhai John, Philip aro Bartholomew, Thomas aro Matthew, jun tax lua manu asile, Alphaeus laga chokra James aro Thaddeus, Simon jun Canaan jati asile, aro Judas Iscariot jun Jisu ke thokaise. 12ta chela khan laga kam. Itu 12ta chela khan ke kam te pathabole age Jisu tai khan ke koise, kunba Gentile jati khan laga nohoile Samaritan khan laga town khan te najabi. Sida Israel laga harai ja a manu khan logote jabi. Jai kina tai khan ke kobi, sorg laga des bishi osor te ase. Bimar khan bhal kuri dibi. Morai manu khan ke jinda kuri dibi. Ghao khan puchise koile bhal kuri dibi, aro bia atma khan ke khetai dibi. Apuni khan itu sakti pabole nimite eku bi dibole lagia nai, aro apuni khan bi bhal kuri kena eku bi dam nalobi. Nijor logote eku bi sona chandi nohoile poisa nabukhibi. Jhola tok bi nabukhibi. Dusra juta bi nohoi, nohoile alag kamis bi nohoi, nolobi. Ekta lathi tok nabukhibi. Ekta kam kuria manu ki pabole ase, tai laga hajira pai jabo. Jitia bi apuni khan ekta bosti nohoile ekta town te jabo, jun manu apuni khan ke mon khushi pura matise, tai laga ghor te jabi. Aru utu jaga te jiman din thaki ase, utu ghor te hi thakibi. Jitia bi ekta ghor te ghusibo, apuni khan kobi, "Yate santi thakibi." Utu ghor manu khan apuni khan ke morom kurise koile, apuni khan laga santi tate thakibole dibi. Hoile bi utu ghor manu khan apuni khan ke morom kuria nai koile, apuni khan laga santi ke wapas loi lobi. Hoile bi kunba bosti, nohoile kunba town, nohoile kunba ghor apuni khan ke ghusibole dia nai koile, apuni khan laga kotha ke hunia nai koile, utu jaga ke chari dibi aro theng mari kena juta pura bhalu khan ke bi tate phelai kena ahibi. Ami apuni khan ke koi di ase, Fesla laga din te Ishwar Sodom aro Gomorrah ke morom dikhabo hoile bi, utu bosti nohoile utu town nohoile utu ghor ke olop bi morom na dikhabo, jun jaga te theng mari kena juta laga bhalu ke tate charise. Pabole thakia dukh aro digdar khan. Jani thakibi, ami apni khan ke bera saguli khan ke jinika jungle te sial janwar khan laga osor te pathai, inika nishina chari ase. Sap nishina chalak hobi aro dove chiria nishina norom thakibi. Mon te rakhibi, manu khan apni khan ke bandi kena court te loi jabo, aro bishi manu khan joma hoi kena mondir te apni khan ke maribo. Ami nimite apni khan ke montri khan laga age te, raja khan laga age te khara kurai dibo. Apni khan ke tai khan laga age te aro Gentile khan laga age te khushi khobor kobole kobo. Jitia apni khan ke tai khan laga age te khara kuribo, itu bhabona kuri kena bhoi nakuribi, ki kobo aro kinika pura kobo. Jitia homoi hobo, apuni khan ki kobole ase koi dibo. Kile koile apuni khan ki kobole ase, etu khan apuni khan laga kotha nohobo. Pavitra Baba laga atma apuni khan laga mukh pora kotha kobo. Manu khan tai khan laga nijor bhai kokai khan ke morai dibo. Baba nijor bacha khan ke enika koribo. Bacha khan nijor ama baba ke morai dibo. Sob manu khan apuni khan ke ami nimite ghing koribo. Hoile bi jun manu ami ke khotom tok nacharibo, tai hi bachi jabo. Jitia manu khan apuni khan ke ekta town te digdar di ase, apuni khan dusra town te polai jabi. Ami apuni khan ke hosa para koi di ase, Israel laga sob town te jabole age hi manu laga chokra ahi jabo. Chela khan ketia bi master pora dangor nohoi, aro nokor khan ketia bi malik pora dangor nohoi. Chela khan tai laga master nishina hobole parile etu hi bishi khushi ase, aro nokor khan tai laga malik nishina hobole parile etu hi khushi hobole lage. Ghor laga malik ke Beelzebul matise koile, ghor laga dusra manu khan ke aro bi bishi biya nam pora matibo. Manu khan kun ke bhoi kuribole lage? Manu khan bhoi nakuribi. Ki bon kuri kena ase, sob khuli jabo, aro ki lukai kena ase, sob jani jabo. Ami apni khan ke andhera te ki koi ase, apni khan din laga ujala te jai kena kobi. Apni khan aste pora ki huni ase, ghor upor te uthi kena halla kuri kena kobi. Tai khan ke bhoi nakuribi, jun apni khan laga gao ke maribole paribo. Hoile bi apni khan laga atma ke maribole naparibo. Hoile bi Ishwar ke bhoi kuribi, jun norok te apni khan laga gao aro atma duita ke bi morabole paribo. Ekta taka pora duita chiriya kinibole pare, hoile bi Pavitra Baba monjur nohoile ekta bi namuribo. Aro apni khan hoile apni khan laga matha laga chuli khan ke bi ginti kuri kena ase. Itu nimite apni khan mon chutu nakuribi. Apni khan chiriya khan pora bi bishi morom ase. Krista ke mania aro namania. Jun manu sob manu khan laga age te kobo, tai ami laga ase, ami bi sorg te Pavitra Baba laga age te enika hi kobo. Hoile bi jun manu sob manu khan laga age te tai ami ke najane kobo, nohoile ami laga kotha ke kobole sorom lagibo. Sorg te ami bi Pavitra Baba laga osor te tai ke jani ase koi kena kobole sorom lagibo. Santi nohoi ekta dao ase. Itu bhabana nakuribi, ami itu prithibi te santi ani ase. Ami santi ania nai, dao pora mara mari kuribole anise. Ami aiha nimite chokra khan baba khan logote jhagara kuribo, swali khan ama logote jhagara kuribo, chokra laga maiki khan mota laga ama logote jhagara kuribo. Ekta manu laga sob pora dangor dusmon tai laga nijor ghor manu hi hobo. Jun manu tai laga ama nohoile tai laga baba ke ami pora bi bishi morom kuribo, tai ami laga chela hobole naparibo. Jun manu tai laga chokra nohoile chukri ke ami pora bi bishi morom kuribo, tai ami laga chela hobole naparibo. Jun manu tai laga krus ke bukhi kena ami laga piche ahibole naparibo, tai ami laga chela hobole naparibo. Jun moribole bhoi lage, tai mori jabo. Aro jun ami nimite moribole mon ase, tai morile bi aro bi jinda hoi jabo. Jun inam, jun apuni ke morom kuri ase, tai ami ke morom kuri ase. Aro jun ami ke morom kure, tai utu ke morom kuri ase, jun ami ke pathaise. Jun apuni ke morom kuri ase, kile koile apuni ekta prophet ase, tai ekta prophet laga hi inam pabo. Aro jun apuni ke morom kuri ase, kile koile apuni ekta bhal manu ase, tai ekta bhal manu laga hi inam pabo. Napahoribi, jun manu apuni ke morom pora ek glass hoile bi thanda pani khabole dibo, kile koile apuni ami laga chela ase, tai ji hoile bi etu laga inam pabo. Praise the Lord. Hallelujah.